Hari ini saya mau pigi Kuala Penyu, sebelum apa? Sebelum lockdown. Lockdown apa, 3.0 ke? Ha? Lockdown 3.0. Tengok keadaan Kuala Penyu macam mana sebelum lockdown. Besok 1 Jun lockdown sudah. So, pigi dulu tengok pekan Kuala Penyu macam mana keadaan. Dah boleh keluar sudah kan. Jadi, testing lah kami sama si bosku. Bosku. Okey, guys. Kuala Penyu, guys. Inilah keadaan dia sebelum lockdown. Ini pekan Kuala Penyu, guys. Okey, guys, ini roundabout dia. Mau pergi mana? Mana dulu? Ha? Sampah. Mana kau buang sampah? Sama maju. Sama maju. Sama maju, sama maju, sama maju. Sama maju, sama maju, sama maju. Sama maju, sama maju. Oh, masih ada lagi juga jual-jual apa. Nanti tiada sudah ni kan? Besok tiada sudah ni jual-jual sini. Last sudah ni hari. Oh, masih ada lagi, boleh lagi. Ini panggu, alah, dan siap sudah ni. Panggu. Ada jual sudah ke tu? Oh, ada sudah. Kurang-kurang je orang dalam. Ya, tidak. Sekarang keadaan Kuala Penyu kurang orang sudah. Nah. Kurang, guys. Kurang, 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 kurang. Kereta. Kurang, guys. Mana, sini kah? Mau pergi sama maju kan? Sampah. Kena tong sampah. Parking sini lah. Okey. Jangan lupa pakai mask, guys. Alah, mask. Stok dalam kereta, satu kotak. Cara pakai, tutorial pakai mask. Tarik sikit. Jadi. Buang sampah dulu, guys. Siap sudah si bosku beli barang. Sudah. Siap sudah. Apa, siap sudah dah. Siap sudah dia berubah. Okey. Keadaan Kuala Penyu, pekan Kuala Penyu, agak sunyi sikit. Agak sunyi sikit, guys. Bosku pakai hand sanitizer. Assalamualaikum. Panas. So, sekarang pergi mana lagi kita? Sana, sana. Sana, sana. Sana tu di mana? Agak sunyi, guys. Agak sunyi, guys, ini pekan Kuala Penyu sekarang. Jadi ini bermakna orang sini mereka, apa? Prihatin. Prihatin lah dengan SOP kan. Jadi pasal bersedia sudah. Pasal ni, guys, sekarang ni mungkin kawasan merah lah ni Kuala Penyu sekarang, guys. Sini, sini, sini. Mau pergi ni gerai? Yes. Mana? Ada kereta? Tengok, tengok kereta. Okey, kita pergi gerai. Gerai, gerai, gerai. Gerai, gerai. Itu ada beli kuih, ada jual-jual kuih, ada jual-jual sayap. Si bosku mau pergi beli. Oh, beli. Okey. Beli kuih pisang. Bosku. Yo, pakai tripod bagus. Punya kuat matahari, gila. Pergi bank dulu. Si bosku mau pergi bank ambil duit, guys. Nah, ini sini pun sangka sama juga lah, kurang orang, kurang lah. Kan? Keadaan bank hari ini macam mana? Masih lagi berbaris kah? Oh, tidak. Tidak berbaris ni orang di bank. Mungkin tiada duit ni di bank. Habislah. Ada bah duit. Sama aja lah keadaan. Sunyi lah, sunyi sepi lah juga. Guys, bosku mau pergi ambil duit. Ada bah? Ada duit. Jangan takut bosku, ada duit. Lah, kamu pergi ambil, kau bilang kamu. Si bosku di bank, ATM tiada duit. Agro Bank di Kuala Penyu tiada duit. Oh, Kaamatan bah ni hari. Kalau besok lockdown, tiada cash money kurang. Nanti lockdown tiada duit, susah. Tidak apalah. Stok-stok saja lah. Okay guys, jangan lupa subscribe channel saya, Boy Forest 111. Stay tune. Si bosku, bosku cakap, bosku. Jangan lupa like, komen dan subscribe di channel Boy Forest 111. Aku belum cium bercakap. Okey, boleh lah. Okey. Bye.